Ceritanya di negara Romania, mesin cucinya itu masih mesin cuci yang manual. Lihat teman-teman, mesin cucinya bagus bukan walaupun manual, tapi saya yakin cucinya itu bersih banget. Tidak seperti mesin cuci yang elektronik zaman sekarang, walaupun manual, tapi itu hasilnya pasti sangat bagus. Keren bukan di negara Romania itu masih menggunakan alat manual. Tuh lihat di kucek-kuceknya aja masih pakai alat manual guys, tapi keren sekali kan.